Ingdeng Thongke Thom Zonal Karbi Youth Festival Duarbagori Kesia Satum Penchipatir Piponsi Dolamara Cultural Complex Holalong Kibipon Ahut Duarbagori Press Club Atum Pentame Denkirvo Chatailong Miss Duarbagori Surihni Rain Korapho Kibipon along Kacherap Donatum Anaphan Duarbagori Press Club Pen Kachoro Majerpong Lasom si Lakhain Koratrok Duarbagori Constituency ke Parlo Dolamara Cultural Complex Holalong Ingdeng Thongke Thom Havar Karbi Risoning So Rongaje Duarbagori Kesia Satum Penchipatir Piponsi Nithoma Farman Zonal Karbi Youth Festival Bipon Lasuahut ki Jutsian Ingwe Duarbagori Press Club Pen ki Bipon Miss Duarbagori Surihni Rain Korapho Mission Pen Pachunpon lo Lapen Miss Duarbagori Surihni Rain Korapho ki Bipon along Kacherap Dunake Karbing no Thomas Council Richard Tongbi Napen Winner Prize anong A Timothy Singnar First Runners Up anong A Ratul Teron Second Runners Up DPC Team Subtitle anong A along KCS Central Committee along Financial Secretary Miss Rohila Rong PP Lapen Social Worker Joshua Inti Jornili Kilingpi Zebia Kilingpi Check Lapen Certificate lake Mohan Taro Crown Lapen Bouquet lake Likri Stores Dolamara Tumpensi Chirap Dunlo Lasomsi kaprek ason tame pinang anabang phubang phetum kachirap dun pen Miss Duarbagori Surihni Rain Korapho Mission Pen Pachumpan lo Lasolong kachirap dun abang phutina tuma phantame Duarbagori Press Club Pen Kachoro Pajirpon Lasi labang so side nilitum kibi pen je kedam tang nilitum aphan je la Miss Duarbagori 2025 kibi pon along je ni tum aphan nang cherap dun tumdo so bang phutum phanili amian pu pondet po Lakai keceng si nilitum dak Duarbagori Press Club Pen Kachoro Kangtung lakai nilitum dak Duarbagori along kacing honne Education EM Richard Togbi sar alang li nilitum aphan tangkas tame nilitum hanang chirap dun lo Lapen do thulang lakai first winner aphano winner abang prize bang nang chirap dun lakai Timothy Singnar alang ni bangke winner sinang chirap dun lo Lapen first runners up lakai Ratul Teron alang lihin pensi ni tum phanang chirap dun la pen second runners up bang lage ni tum Duarbagori Press Club hui pensi pilo la sonak taxi kaprek abang pichun samin tum phanang chirap dun lo stame hala tum phani li amen pu get un edelo stame nili tum phanang chirap dun duana tum ban stame nili tum Duarbagori Press Club hui pen alang li tum phan kachoro pajirlo la pen labang so aside non kibang ji aningkan 2026 Monenga sengkan sami nilitum kibi ponji apani tum akimangdo je kidam tangan ingkan claim lupu mani tum kang samri bange nitum kali lasi non ke bang ji aningkan sami nitum labang so sai bangke ke claim ponji do apen do thula next abang ke nilitum kibi pon thuji lake kich tatum phadado lapen mrs atum phanda nitum bi ponji okola Miss Duarbagori 2005 lat Miss Duarbagori atum phandet kali hala kids lapen Mrs. atuma panda nitum kibipon jido Kardon nilimen initiative pi pini nili ladak Duarbagori Press Club tamhan nili kiro iparpik lo nili phan lo pesona por mane grooming ladak Duarbagori Miss ZKYF fashion show ki than apor ni phana ki pipon apot Nelita kithek oke kali sita me neli ladak Duarbagori 2021 aningkan neli winner chipalong pon lo na peningke neli pini lasan kisithan pon lo pon neli mane neli ningarong pik kithek oke kali hai lasi chari pon rapram na usi neli chithan pon lo sami alang tami aningarong pen na chari tempa meka lo penili ning mane neli ningarong pik kithan pon sami alang tum male ni phan bihek lang usa me alang tum nilam mane nang en pa makeup pen chari dan pa makeup si pini alang tum ngason anong isa me chepalong pon lo he ki ding atum pen cheng long ele tum long local MSc and parta KAC long education em Richard Tog bisar pen cheng long dai tum Duarbagori ang kang long officers atum pen cheng long top leaders tum ans ta min ele tum long nang chirap nang chitodun doko ka joini sini tum la pusona sai misen pen tum pachun pon long lo la bang tum kadok we la ni tum hanan chirap dun tum han ans tame ni tum News Report Karbing Long Life